toimub . noapesu . desovahendiga kõik puhtaks . kas nad kõik filmivad ? Koroonaviirus . ka see taustane , no jumal tänatud . see on travel vlog . sa võid kõike mulle öelda , ma ei tunne sind . palun kõike , palun tõega , ma ei tunne sind . karu on siin nii kõrgelt kui saab . kõrgelt ulatub , nii et taldri saad vist kõige pikem . nii , ja mis see eesmärk on ? karu puhul . okei . ükski karu ei kohvi või ? ma söön seda juba . aitäh . kas see suur oli kohv ? küll .